Barn am sa'n gallu gweud e. Barn am boblogaidd. Dyw Lewis Capaldi ddim yn ddoniol. Dwi ddim yn meddwl bod Lewis Capaldi'n ffynnu, achos bod yn rhoi gormod o Instagram stories lan. Fi'n tapo trwyddo nhw fel yeah, whatever. A fi'n mynd ar Twitter wedyn, a mae'n mynd ar absolutely nuts. Fel, it's the funniest thing ever. Ar Glastonbury hefyd, y stint na, a'r beef na gyda Noel Gallagher. Mae'n obviously'n fake. A fi'n scrollo trwy Twitter yn wast amser fi'n edrych ar news sydd ddim jyst i gael ei wneud lan. A wedyn, o pob i'n anghofio be oedd yn actually canu yn Glastonbury, a pob yn lle cofio am y t-shirt gyda calon o Noel Gallagher arno fe. Sa'n deall. Ond ie, nes i hefyd wasta 20 minutes o bywyd fi yn watcho fideo o Lewis Capaldi yn reto microwavable ready meals. Sa'i byth yn mynd i gael y 20 minutes na nôl. Diolch, Lewis. Ond ie, don't get me wrong, fi yn really licio i cerddoriaeth e. Mae'n sgwennu cyneuon rili da a fi sy'n joio gwrando arno fe. Ond, i fod yn dig, stop o trio hala fi werthyn, cos it ain't working. So, dyna pam fi ddim yn meddwl bod Lewis Capaldi'n ffynnu. Os gyda chi barn am y vlogaidd, rhowch eich sylwadau ystod. Sorry, Lewis.